Lakhaingkoi Singhason arlo Longkoi Bey arong along niphai 31 Singhason jutang ateran pen Serhubi karcho mate hen-o bahi kekan ajai me kepaman pon. Lakhaingkoi Singhason ahavar along Longkoi Bey arong along Singhason jutang ateran pen patirpi ponsi Serhubi karcho mate hen-o bahi kekan ajai me kepaman pon. Labangso Serhubi karcho kurusar aman pen chetongdun lake Sar Joy Sing Bey lapen Sar Hemari Teron lapen lunsepo aman pen chetongdun lake Sar Rensing Ingti, Sar Bidya Sing Teron, Sar Jeng Kro, Sar Bidya Sing Teron, Sar Kolom Sing Teron atum henlo. Singhason jutang ateran amaiphu Jeren Teron pen kaningje pon ke labangso Serhubi kangthum mate kekan kebi pon nangkok lake jasemet pet ke non ove kimi atum aphan kethan pachini ponji aphansi kebi pon. Athe ove barim atum ke ave bom tanglo lasi non ove kimi atum aphan jongsi lahai aron atang than pon bombe pulote methang jutang ke chechinine bompo puta ningje pon. Tangte alangli pen kaningje pon alamthe le arju pon sinang. Manja pen Sumitra Teronpi report, Time News Diphu. Bahi ketho pu labangso amei along nangli rong asar lo pusi kachini, labangsi nangli rong asar ahin pen pine kepachini kethanji do-i ma lo? Neli kepachini ason ma ke lahenlo, ningkan kethom lo. La pilo hen-o bahi ke-en pu, ke-en ketho, ke-en pen ketho. Laso ningkan kethom lo nelitum dak Mohon Ujor Longkoi Bey arong. Neli ke arong asar iklo. Lasi ning samjin do. Ove kimi atum kacharli, pacharli dun dethotji aphansi nelitum ta bor-i dunlo. Lasi nai ke ning arong si kedolo neli. Ante nangli men abang chethan di. Neli men ke Joy Sing Bey, arong asar iklo. Tangte la nangli rong asar pen la non ove kimi atum aphan laso hen-o bahi ketho ta kethek kachini aphan nangli kethanji. Kalang lo, mane kepathek thuli thoji. Mane prai bak ajahak atum ke katingni ta do tahai mane. Lasi laso kepacharli doji aphan ma ke undang ke nelitum ta akesar atum ahin ta bor-i dunpik. Ahin pen isi hini sap thek pen than pachini ik tha to. Lalo, nelitum Singhason Karbi Jutang Terang pu lapuson nelitum kacheseng poncheng, mate kebi poncheng abang abangke 2018 aningkan si nelitum bi ponlo. Athema labangso nelitum kebi pon nangkok abang abangke jutang aphi ong na akechoklim ajutang lapuson abang theklongledet titi. Nelitum dak Singhason along abang. Penang ke do. Akechoklim la do sitame la hen-o bahi ke ke-en mate ma labangso Serhubi karcho mate labangso hansi kecho. Halabangso ajutang abang nelitum dak Singhason along apor isi abang thekthedet. Lasi labangso apor nelitum chingvai chingsailo, kadokave chingvai chingsailo. Inut banghini puchot kali, dak rong asar atum do, ya ta do. Mate laso chingvailo je nangtum labangso ajutang klem pontha lapen charli pontha. La masi penang an atum akesar atum abangke halabangso nangchedondunlo, halabangso ahut penang an atum nangcherapdunlo, ladak Rohesor Hanse atum ta dolo, penang atum dolo halaso abang. Lapen Sorgari Boromra atum do, rong asar atum do, kadokave halabangso dolo. Kadokave non ove kimi atum hasi nanglihin pen mane japon nangpo, mane lunse amo pangrum pon nangji. Labangso neliphan arpu nangpi. Laso pen vangbom vangbomsi pining an nelitum ingdeng throk nangchunlo. Labangso ingdeng throk chundet pen aphi nelitum non ako achun abang thu akaprek thu abang abangke non abangke akai Puron Bey lo. Alangli Puron Bey pen ako nelitum chingvai pon thubom je non kevangji apor ahut pining asengkan ahut un bo tangte nelitum Singhason angkang arlo la kedo-an lunse pudun pangrum pen mane lunse pu kepaman mate ahok ahak akethek akere labangso lunse kangvai ahut nelitum ahin pen kabor-i pon mate kematha pon sami do. Mate halaso along sami kadokave atum jongsi pini ason rat der atum kadokave nangcherap nangchetudun bom bom halaso angkung sami nelitum kepachun aphan bor-i lo. Lasi un pulo tangte mo nangklang lo, machiklo lo, mane nelitum labangso sami lunse amei Singhason arlo bang koi le do, bang phokep le do, pangrum lasi dak laso pini hen-o bahi aketho la puchot kali, kaprek kaprek ajutang amo sami nelitum halabangso ahut lun barim labangso kepacharliji aphan abang nelitum labangso akemang pon do, nelitum Singhason Karbi Jutang Terang ahin pen. Nangli men lapen nangli teran amen pachini ik tha. Oh, neli men ke Jiren Teron. Lapen ke neli kedo adim ke Disobai. Lapen nelitum aterang amen ke Singhason Karbi Jutang Aterang si nelitum ahin pen chi-ir pon. Lason hen-o bahi ke-en amei aningkanvang sitame bi ponverji ma? Nelitum kamatha pon abang abangke komaime abang pu jongsi labangso akelun kekan aphan ta nangpaklang tha. havar ke kaprek atum ta lapuson nangbitha pu jongsi kecharli aphan ning hang jongsi nelitum abangke latum tame bidampo. Tame alanglitum abangsi nelitum along ke bipon nangnelo pulo tangte, ba bi nangnelo pulo tangte, labang bi amri to kaprek abang ta nelitum bipon. Na non pini ason akechoklim lapuson kepaklangponji aphan mati to hin kaita kabor-ipon do. Dak abangke Mohen Juwa pusi pu, dak Longkoi Bey arong lo, daksi pini nelitum, dak Singhason angkang arong lo, daksi nelitum nangbilo, pining pen ningkan kethom an kechoklo dak. Oh, pini an ke ningkan kethom kechoklo. Ning arongpiklo, lason pachun thekpo, ning hang penlo. Mane aron ta kelangdunlo. Nangli pulo, mane ningkan thomlo pulo, labangso ningkan thom kedamtang an sitame nangli ladak lason mesen pen labangso akam along cherap chetodun arpu do ma? Oh, ningkan thomlo, pachokdun pining an. Ante na labangso along nangli kopi asai tong cherapdunbom ne? Ahut ningkanvang si kaprek chuning lom akleng sarpi pusi pini do. Pining abang ke ini kandun. Han, ningje je. Puji abang lason helo lasi ku he-u keplang, laso dokok, dokok lasi laso keplang. Ke lake songsar laso si pu laso kevang ke. Songsong man si kevang lasi la lang anglong, lang anglong. Stak anglong si latum. Anke ducheng. Machi lang anglong pharo anglong suri ta latum mang si dothip lasonsi dolo lasi labangso pen aphi abang ke dok-ik Saklongki lo te Harbi mang yang tum theklongsi lasi. Halabangso ahut Rongker ahut chingvaisi. Halabangso chingvai ahut si lam chedon, chedon pining hem-u enang, ser hubi pusi pu hem-u pen ta, ser hubi enang pulo labangso pen chekroi pen amatsi la hem-u, ser hubi a kethokji aphan mate kekim kerang apusor abang chekroilo, la halabangso ahut chekroisi labangso dok-ik Saklongki lapen te Harbi mang yang latum keso yang aphan pingkhatsi hem-u ke-en mate ser hubi ke-en kecheng chengpon-iklo. Halaso pen ahut kedo atengsi nen puta nelitum kesar do mangthun pen klembomsi nelitum ta la non thot sitame nelitum ta paklang nangkoklo, si nelitum ta labangso apaklang ason ni henlo ketho ahut ta lun kam pensi tho-ik nang. Lasi laso ketho ahut hem-u bahi le kepu kali, hansi-i pusi kepu. Lasi labangso ahut hansi-i cheronpo, mekar sa la ke, khoi muya lahai chetong do-an lapu. Khoi muya aphan sitame chetong an sita la them, phiar an ta laso cheronpo, chebakpo, ok ta cheronpo, lapuson. Labangso cherondet lote thekar varpo, lapu-ansi hem-u bahi ke kangton chichu, hansi-i kecho ke lapu-ansi kangton-ikkokpo, thekar varphit de kejut-iklo, son. Pu-an vel. Tangte neli ke arpu ke Jutang Terang laso, Lunsipo laso, Pangrung lapuson ave. Tangte la non labangso hem-u bahi ketholo, labang non ove kimi atum aphan nangli kopi puji labangso penang an ove kimi atum ke kachinine dopiklang lasi labangso ove kimi atum aphan nangli kopi thanji lo? Labang ke nelitum ke la ove kimi aphansi nelitum apaklangponlo, pathek le thon nang. Ansi pathek thu le thon nang pusi nelitum ke paklangponbomlo lasi. Nangcharli non mate paklangponbom pacharli aphansi nelitum paklanglo lapuson. Bang riso atum, bang ejang atum, bang kedunji pusi, kanji pusi, ke nang angkong aphi, dai nang angkong aphi. Jakong nangchehang kong aphi, hora nangchehang kong aphi, jedau ta jedau le pute jo. Bang riso atum, bang ejang atum. Dun sam nangji, kan sam nangji pusi nelitum jo. Dun si long, dun kuru long, lam kuru long, babong ki nangkele aphi, bong krong nangkele aphi. Uthai jeda bada, jeda bani, dani ada do, dak chok ada. Lun samji, kan samji, lun leji, kan leji, ke bong kina so bong ro so, athik thik thalo nang, aben thik thalo nang. Uthai jo, lun saman, kan saman, are si doji, amai si doji, ta me jo. Bong kina so bong ro so, me akhir sang na, ta me kali ni Karbi so, Karpa so, Hemphu so, Mukrang so. Ni ron ron tang ron, si ra ron tang ron. Ani si ako, ani si ajo nang. Ve, ve, ve long bi, ha, long bi. Ani si nang, Harbi mang ako, Harbi rang, Harbi mang riso, nang ani si nang penchong, ani si nang penchi si. Nangtum mo de, nangtum ni de. Nang keplang ma, nang kebi ma, nang penchor ma, nang penthi ma si jota da, jota ni ke jo. Bang kedun atum, ke sarpo atum, ba sang mirpi atum, sang mirso atum, bang kedunji pusi, kekanji pusi. Ne jo, dun akuru along, lam akuru along, kotha jo, apong nangkele, athe nangkele, banta nangkele, bohon nangkele ke jo. Arnisi ako, arnisi ajo nangpinchong apot, nangpinthi apot. Lasi pini arni tame, pini arni tame. Puthak ne, riso pen tame, yang pen tame. Lun arong doji, kan arong doji. Lun ingsam doji, kan ingsam doji, nangmai nangsamji, nangthai nangsamji, nangteto, kongchin aso, kongkrok aso. Yo ne. Hakir alang pen, hapor alang pen, ser alang pen, ru alang pen ne. Cham er, ingki er, hiru er, hara er. Yo, kok alo, phe alo, vi, dim ro che, dim ro, vi loki, che loki. Yo, ni nangthap, ni nangthap, aphi pute yo. Yo, aphi kethanlo nang, aben kethanlo nang. Me ibo, chok ibo. Lun ingsam doji, kan ingsam doji, nangmai ingsam doji, nangthai ingsam doji, nangteto. Nangtur arong ave. Yo, aret si kedoji, amei si kedoji, nangteto. Konat kethom kedi, nangli phi ra nangkiti ja baklok tame. Sitame ne, Karbi aso Karbak aso aron aron, bak aron, sir aron, chap aron. Yo, me ibo, chok ibo. Lun ingsam doji, kan ingsam doji. Nangmai kangsam doji, nangthai kangsam doji, nangteto. Bongchin aso, kongkrok aso, ne hiru er, hara er si. Ve loki, che loki, ve dim ro, che dim ro, ni nangthap, ni nangthap aphi. Puthak yo tur krengsi, de krengsi, tur krengdang, de krengdang, de upai opo anam, hem hem anam, eper anam, thap anam, tiku ritu anam, ritu prom thor theng de, ne de haki sabun an pon de arnam ho. Sosa nano, mosa nano, damang ta keng ta thangu thanam sai pin sai dak de arnam ho. Lasi nanglitum klengdun pen sarpun lapen rong asar atum nanglitum puthot. Bong tame, nanglitum nangkelang dinglo apot, kedun kekan, ingsam igin ibon jo. Iklo. Ai, tema. Yo, pini adin pini jo. Hithi dap le, baba dap le, dame dap le, bame dap le. Yo, la. Yo, lunsepo atum akengri le, lunsepo atum akengri le. Bongchin nangchele, bongkrok nangchele, mata nangchele, bor nangchele te. Yo, itum yo, ha bimang atum atum aphan, yo, ve do pi chele pi atum aphan, kangthum nangtang aphi, kani nangtang aphi, yo, pini ke, pini abang ke yo, dame dap, bame dap pusi, bang Chinthong pen, bang Ronghang pen, bang Sa pen, La pen, riso pen, eyang pen, kithi pen, kiding pen, itum ke lasi laso, ha bimang atum la, ha, ve lo bi che hobi aphan itum ithupo lasi kangthum kan kamtang apot lasi, yo, kithupo kilimpo pusi. Laso ban kali ma, laso bhom ma. Lasi yo itum dam prem le kedo ta kali, dam thai le kedo ta kali. Lam le phu ta kali, ki le phu ta kali. Kithi le yo ne lam ta kali, bangla le yo ne lam ta kali. Yo. Sangpro do de lam kali, sang e do de lam kali. Lasi itum ke la riso pen, eyang pen, arnisi akung itum. Buki tang itum nang ya laso lam laso ki. Laso pasi nang itum la. Si, ningkan kethom kepachok pu laso alam si itum ke lunse atum aphan ta itum ta, man nangkevan, man nangkevan pi nangkok, pen nangkevan nangkok, man nangkepi pi nangkok. Ningkan dom nangkok, ningkan di nangkok lo. Hey.